Bakunzi ba Chris TV, ndabahe mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye. Amahoro y'Imana iwanyu, amahoro y'Imana iwacu. Nizeye ko muguwe neza, nizeye ko mumerewe neza. Uyu munsi dufise inkuru ishushe, inkuru ikomeye cane, inkuru ihambaye, inkuru ihagurukije amahanga, inkuru ihagurukije ibihugu, inkuru ihagurukije imitima y'abantu benshi kubazanya no kuyivuganako. Iyo nkuru ni yande? Iyo nkuru imeze gute? Banza ufite subscribe kwa turancana subscribe, ufite no gakengeri kugira ngo ukomeze kuronka inkuru nshasha, ufite no kuri like bikunda, ujere muri commentaire wandike, hama ucigira partage kugira ngo ukomeze gusangiza abandi iyi nkuru. Kaze rero ku nkuru imwe imwe ukwayo. Uyu munsi dufise inkuru ivuga ku mugabo yahoze avuga rimwe rikijana mu gihugu cy'u Burundi, umugabo yahoze ari premier ministre, umugabo yahoze yitwa Alain Guillaume Bunyoni, wahoze ari generale mukuru. Uyu munsi aho twari tuzi neza ko amaze imyaka ishika kuri 3 ari mu ibohero rikuru rya Mpimba rya Gitega, aho yari afunze azira ivyaha bikuru bikuru kandi bikomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi, aho yazira ugushaka gutembagaza ubutegetsi bw'igihugu, aho yazira ukunyonyeza itunga ry'igihugu, aho yazira no gushaka kuba umugabo yihariza ivy'igihugu. Ariko uyu munsi amakuru adushikira, amakuru adushwaramwo, nuko yoba yarekuwe, akuwe kuri iryo bohero rikuru rya Gitega, akaba yarekuwe ivy'agateganyo kugira ngo agende yivuze. Yasanzwe afise ubugwara bwamufatiye muri iryo bohero rikuru rya Gitega, aho rero yarekuranwe n'abagabo bandi b'abanyororo baba bashika 10. Mbega vyoba ari vyo? Alain Guillaume Bunyoni yoba yarekuwe? Alain Guillaume Bunyoni yoba yahawe umwidegemvyo wo kuja kwivuza? Mbega hoho azovurirwa mu Burundi canke azovurirwa mu mahanga? Vyoba bizokunda koko yuko bamwemera ko yurira indege akarenga imbibe akaja mu mahanga kwivuza? Mbega azogenda wenyene canke azojana n'umuryango? Mbega bazomuha abasirikare, igisirikare kimucunga kimujana mu mahanga? Ayo n'amakuru tukiko turatohoza, aho dukeneye kumenya ido n'ido rya Alain Guillaume Bunyoni, uko agiye kwivuza n'uko agiye kumera, aho twari tuzi neza yuko atarekuriwe kurenga imbibe z'igihugu c'u Burundi, aho twari tuzi neza yuko atarekuriwe gufata indege ngo aje ahantu na hamwe ho mu kindi gihugu atari mu Burundi gusa. None ko yaraye arekuwe ivy'agateganyo kugira ngo aje kwivuza, azovurirwa mu Burundi? Mbega mu Burundi hariho abaganga bazohava bavura irya ngwara Alain Guillaume Bunyoni agwaye? Bimeze gute? Bigiye kugenda gute? Bigiye kuba gute? Bigiye gukomeza gute mu gihugu c'u Burundi? Abarundi benshi ko bibaza bigiye kumera gute ko Alain Guillaume Bunyoni afunguwe. Mbega ubu naho azoregwa iki? Ubu naho azovugwa ko iki? Umunyororo wiwe woba ugiye kurangira burundu canke bizoguma ari ivy'agateganyo, hama akize asubire mu minwe y'abajejwe umutekano?